Merheba şarê ma, miletê ma, rêembazên, merheba. Ma bi xêr. Şima senîn î, silamet î, rind î, weş î? Şima ma persenê se, umidê ma gird o, heyecanê ma pîl o. Kar û xebatê miletê xo de yew gam, hendê ju vînca, hendê ju kirtik tipya gam nêerzenê tipya. Embazên, bêrêne ma na rey zî Anqere de yew raşeyîşî ronire. Şima vonê se? No raşeyîş de ez bi xwu pêro destûr û xebatanê bînan ana ca. Û ez wazena şima pêro Zazay û pêro roşnaber, dostên Zazayan, pêkar û dernek, federasyon çi ben, namê şima çi beno bibo, pêro pîya lezabez mi rê telefon bikirê, kar û xebatê no raşeyîş de ma jew gam ver şêrê. Wa Anqere, wa Meclîsê Anqere, wa Parlamentoyê Anqere, wa Saray namey û vengê Zazayan nizdî ra bişepo. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Büyüklerime saygı, küçüklerime sevgilerimi bildiriyorum. Kıymetli vatandaşlar, uzun bir konuşma yapmayacağım. Ankara'dan sesleniyorum. Gelin bu sefer, bu yıl Ankara'da Zaza halkının ve diğer halkların taleplerini, demokratik taleplerini içeren bir taleple bir yürüyüş düzenleyelim. Ben Ali Demirel, Demokrasi Zamanı Partisi eş genel başkanı olarak bu yürüyüşün bütün bürokratik izin ve benzeri çalışmalarda 24 saatimi veriyorum. Siz de gelin birlikte yurt içi, yurt dışı, dernek, federasyon, isminiz ne olursa olsun, birlikte bu faaliyette, bu yürüyüşte Ankara'da birlikte yürüyelim. Yürüyüşün tarihi benim yanımda bir cennettir. 27 Eylül 2025, Cumartesi. Bunun için izin çıkarmaya çalışacağım pazartesiden itibaren. Niye bu tarih? Kısacası 1 Ekim 2025'te Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak, biliyorsunuz. Ve geçen yıl 1 Ekim 2024 tarihi itibarıyla Sayın Bahçeli'nin çağrısı, merhabasıyla başlayan bir süreç var. Bu süreç yaklaşık bir yıldır süregeldi, belli bir noktalara kadar geldi. Somut adımlar atıldı. Somut adımlar atılmaktadır. Bir yıl öncesine kadar Zaza kardeşim, Zaza halkı diye çağrıda bulunanlar, sürekli Zaza ismini diline düşürmeyen bugünün iktidarı son bir yıla yakındır Zazalardan bahsetmiyor. Parlamento içi ve parlamento dışında bütün tartışmalarda Zazaların ismini duyamazsınız. Dolayısıyla bu yeni süreci önemsiyoruz, destekliyoruz. Demokratik, kolektif haklarımız için, eşitlik için bu amaçla, bu nitelikte bir süreç varsa destekliyoruz sonuna kadar ama sesimizin de duyulmasını istiyoruz. Bize rağmen bizsiz herhangi bir çözüm, halka rağmen halksız, halkın destek vermediği herhangi bir çözüm, kalıcı bir çözüm olmaz. Şimdi somut bazı adımlar atıldı. Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon çalışması var ve ne yazık ki bu komisyon çalışması parlamento dışında partiler bu komisyon çalışmasına yer almıyor. Madem ki bir çözüm meclisin dışındaki halkımız, vatandaşlarımız için bir çözüm tartışıyorsak, meclisin dışındaki halkımızla bu sorunu, bu sorunlarımızı tartışalım. Mecliste olmayan halkımızla birlikte bu sorunları tartışa tartışa komisyonlarımızı, geniş komisyonlarımızı daha çok halk içinde, halkın görüşünü alarak kuralım diyorum. Ve parlamento dışı partileri dışarıda tutarak siz zaten iktidarsınız, oy çoğunluğuyla yapacağınız yasal değişiklikler kesinlikle kalıcı çözüme bizi götürmez. Biz bu endişeyi taşıyoruz. Bu sebeple biz sesimizi yükseltelim. Arkadaşlar, halkımız, Ankara bizim sesimizi duysun. Ezilenlerin sesini duysun. İnkar edilenlerin sesini duysun. Ötekilerin sesini duysun diye, Zazaların sesini duysun diye hepinizi 27 Eylül'de yapacağımız yürüyüşe davet ediyorum şimdiden. Herkes seferber olması lazım. Sesimiz Ankara başkentten meclise ve saraya duyuralım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.